Pamiarsa, PPKM berbasis desa kelurahan mawali kalanturang kantos tanggal 30 Juni warsane mangkin anut saking surat edaran SE Gubernur Bali nomor 8 warsa 2021. Nanging akeh angga nakenang napi mawinan PPKM punika mawali kalanturang. Pangurati ekonomi Setiawan Santoso nlatarang, asil studi Bernard Casey warsa 2020, nyinahang indik pelonggaran ring widang kesehatan wantah sida ngicen panglibakan ekonomi antuk galah sane nenten sue. Raris wesanan selanturnyane ngagengang prabea janten pamuputnyane sida nes widang ekonomi. Pet prada kanan inucap sayuakti kapanggih dadosnyane PPKM madue tetujon becik, inggih punika nambakin perekonomian Bali terkontraksi sayan ageng. Pemerintah Provinsi Bali salami puniki dahat nyaratang indik penanganan COVID-19, malarapan matutang pamargin prokes 6M miwah pembatasan kegiatan masyarakat, sadurung pemerintah pusat matutang PSBB ring Bali. Rauh mangkin Bali mawali nyokong sajeroning pamargin perpanjangan PPKM Mikro sane karencanayang nasional. Program Work from Bali janten sida ngrauhin panyiuan angga rauh ka Bali. Kahanan puniki mangda yatna-yatna pisan katampenin olih pemerintah daerah, napi malih kasus harian ritepengan mangkin mawali nglimbak. Indik kawijakan pawatesan parikrama wantah matetujon ngraksa kesehatan masyarakat. Kawijakan inucap antuk ngimbangin kesehatan sareng widang ekonomi. Bali Post nguningayang.